Hello vibes song, bahai tongma hinkhe nong bagwi tini Kokborok bai kaisa explain video tubui hinkhe mo video hinkhe district emergency contact number. Mo norok jephuru emergency wngwi thango aphuru o district tongo, oro district tei phone number, office ni phone number rijak. O number o norok call khaiwi norok emergency phuru sahorwi mano, hinkhe nong bagwi tini omono twi hinkhe video. Oro swijak tongo district, tarpore office. West Tripura ni phone number hwnkhe 0381, on pore tisa tongo 2322971, o number o norok call khaidi. North Tripura ni hwnkhe 03822, aboni pore tisa tongo 234349, o number o norok contact khaidi. Swijak tongo South Tripura ni hwnkhe 03823, contact number hwnkhe 222033, hwnkhe o number norok South Tripura ni borok rok hwnkhe norok o district ni phone number call khaidi. Hwnkhe Dholai ni hwnkhe 03826, abo hwnkhe abo ya. Tarpore 267261, o number o hwnkhe je Dholai district ni borok call khaina nangnai, hwnkhe Khowai ni hwnkhe je Khowai ni district ni bisingo tongnai borok khe 03825, to borok khe call khainai 222033 o, borok o contact number o call khailainai. Sipaijala ni tongo 0381, norok borok contact khainai 2867303, o number o borok contact khainai, bongni Sipaijala district ni je lukurok tongwi tongnai rok, tei Unakoti ni hwnkhe 03824, aro tongo contact number 222389, o number o call khaidi Unakoti district. Gomoti district ni hwnkhe je contact khainai 03821, norok call khainai hwnkhe emergency phuru 226558, o number o norok contact khaimano, Gomoti district ni. Kha khlai video no chajak khna hinwi, video no chajak khe like, share, comment khaidi, channel o kwtal hwnkhe subscribe khaidi, jotono hambai, next video malaisinai.